Di êşa te de evîn heye, di evîna te de çima em windana welato? Anha jî Hevserokê Encûmena Cibîcîkar ya Herêma Firatê em birêz Mihemed Şahîn dawetî axaftinê dikin. Sersala 1633 li hemû gelê Kobanê, gelê Kurd, gelên Rojhilata Navîn bi tevahî pîroz dikin. Her wiha li hemû şervanên Kurd ku îroj di çeperê şer de li hember Dehaqê demê Erdogan û çeteyên wê ku îroj şer dikin em cejna Newrozê li wan pîroz dikin. Li hemû girtiyên siyasî ên ku ji bo nirxên gelê Kurd, doza gelê Kurd, her wiha nirxên mirovahiyê ku îroj di zîndanên desthilatdariyê de ber xwe didin, em cejna Newrozê li wan pîroz dikin. Berî 2633 salî berê, Di pêşengiya medên kurdî de hemû qebîle û eşîrên Rojhilata Navîn bûn yek. Li hemberî desthilatdariya Aşûriyan bi ser ketin, her wiha azadiya xwe bi dest xwe xistin. Îroj di sedsala di sedsala 21an de carekî din gelên Rojhilata Navîn di pêşengtiya gelê Kurd de şoreşa gelan îroj birêva dibin. Destana Kawayê Hesinkar ji bo me dîrok e, çand e, berxwedanî ye, qehremantî ye, azadî û aştî ye. Her tim wê ev rastiya gelê Kurd be. Gelê Kurd gelekî aştîxwaz e, azadîxwaz e, demokrat e. Lê wê li kêlek wê jî her tim palteyê Kawayê Hezinkar amade be ji bo desthilatdariyê bişkîne. Ji ber vê yekê carekî din em dibêjin Pûtê Kawayê Hesinkar ên ku li ser destê çeteyên Erdogan di Efrîn de hat şikandin, em ê carekî din bi rihê Newrozê Hezar destanî bi vî rengî pûtên kawayên hesinkar di hemû deverên Kurdistanê de em ê deynin. Hemû gelên ku îroj gelê Kobanê ku li vê derê amede em sedsala 2021 Cejna Newrozê li we pîroz dikin û agirê Newrozê bi rihekî yeketî, azadî, aştî em bi hev re vêxînin û dîlan û tîlîliyên jinên Kurd û dayikên Kurd em bi hev re vê kêfxweşiyê darxînin carekî din. Newroz li we pîroz be. Lehengê Kurdistanê. Hozanê gelê bindest endamê Kurdistanê. Hozanê Kurdistanê ez dengê Kurdistanê. Dilan dawî ye. Asran mane lê dilan we dawî. Çemberê kirin, Hozanê şehîd kirin. Dora me çember kirin, wan zana şehîd kirin. Xwîna zelan ron kirin, dilê me birîn kirin. Xwîna zelan ron kirin, dilê me birîn kirin. Zana tu namirî, lehengê me tu namirî, şehîd zana tu namirî, lehengê me tu namirî, pir dil pak û delalî, di dil de tu namirî, pir dil pak û delalî, di dil de tu namirî. Ji nav dîrokek rast durist û tev pîroz. Ji nav dîrokek rast durist û tev pîroz. Dihejîne navê Kurdistan bilî roz. 21ê tebaxê her tim dikim buharek wek Newroz. Digerîne dirêja wê bi rihê dilsoz. Aniha jî li ser navê Rêxistina Kobanê ya Partiya Demokrat a Kurdî ya Sûrî em birêz Gêlo Îsa dawetî axaftinê dikin. Nîvarê giranbiha Encûmena Cîbicîkar ya Herêma Firatê, partî, rêxistina civaka sivîl, hunermendên beşdar, nîvarên xweşewîst em bi xêratina we tevan dikin. Her wiha em Newrozê li giyanê pekrewanên xwe û malbatê wan û şervanên parêztina Rojava em li wan pîroz dikin. Bêguman gava ku em pirsa Newrozê dikin, em pirsa dîrokek dirêj dikin. Pirsa 612 salan ji berî zayînê ta roja îro. Pirsa zêdetirî 75 nifş cîl derbas bûne di nava êşê de. Ji ber ku her û her tekoşîn dikirin lê zordarên Kurdistan, dagirkerên Kurdistan vîna xelkê Kurd nedipejirandin. Lê pejirandina Newrozê, bilindkirina ala Newrozê, ew agirên Newrozê pertewa xwe bilind dikir. Wê xwe re xebata netewa gelê Kurd asta wê bilind dikir. Her Newrozekê bi rengekî jengan bi agirê Newrozê re tekoşîna azadiyê vîna gelê Kurd bilind dibû. Ji bo vê yekê çi qasa dijmin dixwast agirê Newrozê di seranserî dîrokê de bipejirînê lê nikanbû. Ji ber şervan hebûn, welatparêz, kurdperwerd hebûn, dixwastin asta agirê Newrozê bilind bikin. Tevî wê jî û hewldanê ku dijmin dikir ta ku gelê Kurd vîna gelê Kurd di projeya wan de bişkênin lê nehat şkênandin. Hîna gelê Kurd li ser xwe mayî ye û jiyana xwe, xebata xwe siyasî ya civakî di nav gelê Kurd de di herêmên Kurdistan de didomîne. Tevî ku bûyerên Sûrî dest pê kir, gihîşt asta raperînekê, lê xelkê Sûrî li bendê bû ku ew şoreş derbasî şoreşekê bibe, lê cih xemgînî bû. Raperîna xwe wînda kirin û li dewsa Artêşa Azad hêzên çekdar yên çete bi cih kirin û vîna xelkê xwe radestî dijminên doza gelê xwe kirin. Dijminî dagirkerên Kurdistan kirin. Dijminî dagirkerên gelê Sûrî kirin. Ji bo vê Şoreşa Rojava hat pejirandin. Wek xeta sêyemîn ne beşek ji rejîma Sûrî ya kevneperest û ya dîktator û ne jî ji aliyê dîn ew opozisyona hana Îslamê hişk yê radîkal yê ku vîna gelan napejirîne. Ji bo vê yekê bihara gelan xwe di Rojavayê Kurdistana nû kir û gelê Kurd û tevayî pêkhateyên Rojava Bakur û Sûriya xwe dorê dan hev û ta roja îro li kêlek hev têkoşînekî bêhampa didomînin. Tevî vê jî careke din em ji dagirkeran xelas nebûn, belkî di rêzgarkirina Rojava de kêmî deh pekrewanan jiyana xwe dest da, lê Rojava rêzgar bû, lê 12,000 şehîd jî parastina Rojava dibe. Ev 12,000 şehîd bi rengekî jangan ger artêşa azad, çeteyên azad bi ser me de dihatin, ger Cebhat Nesra bû, ger DAIŞ bû, bi destê Tirkan bû, di xurfê veşirtî de bûn û bi ser vî xelkî de dişandin. Ji bo vê jî roja îro derbasbûna wan li herêma Girê Spî, Serekaniyê û Efrînê ev Tirkî tenê vê yekê razî nabe. Tirkiye naxwaze tenê sê herêmên Kurdî di Rojavayê Kurdistan de bixîne. Tirkiye li bendê ye proje Rêveberiya Xweser bixîne. Lê gava proje Rêveberiya Xweser bi ketinê her sê herêmên Kurdî neket, Tirkiye niha hewl dide bi pêlanî din, bi pêlanî nû. Roja îro Erdogan bûye ribabçiyê Sîsî ye. Dixwaze têkiliyê xwe bi Misirê re xweş bike. Li alîkî din Qeterê dişîne cem Siûdiyê ta kanibe bi rengekî jinan dewleta Siûdî ya Urdun û dewletên Kendava Erebî ku ew jî karibin helwestekî neyînî ji Rojava bigirin. Lê ev jî ez bêjim wek wana ne çê sêrî ye. Ji ber dijminetekî dîrokî di navbera Siûdiyê, di navbera Siûdê û Misir û li alîkî ji navbera Tirkiyê de heye. Ji bo vê yekê hewldan hîn tên kirin. Divê em jî wek gelê Kurd ew bangawaziya birêz Mezlûm Ebdî ku doza yekrêziya Kurd kir, em bîtir wê raber bikin, em bîtir wê nîşan bidin, em teşte diyalogê wek tevgera Kurdî em dirêjî hev kin, ne tenê tevgera Kurdî, tevayî civaka Kurd hev bigire di bin sîwanekê de têkoşîna xwe ya siyasî, ya diplomasî û ya bervaniyê bi rê ve bibe herê. Ji bona vê pêwîstiya me bi wê yekrêziyê heye. Ew yekrêziya dihêle ku em karibin bihaneyên cûr bi cûr yên ku dijmin dixwaze pê bîra me bişkêne, wan bihanan em bişkênin. Di dawiyê de ew girtiyên azadiyê, azadî ji bo wan û taybetî jî pêşengê kesê di zîndanan de Birêz Ocalan û her wiha em sipasiyekê û siravekê ji Yekîniyên Parêztinê re, YPG, YPC, QSD, Asayîş, Hêzên Ewlekariyê yê ku Rojava, Bakur û Sûriya diparêzin û em careke din em bi xêretana wan dikin û em Newroza 2633 li we tevan li gelê Bakur Rojhilatê Sûriya, li gelê Kurdistanî, li tevayî mirovê azadîxwaz pîroz dikin û spas ji bo we. Wax dilo wey bêzaro, çima em ji vê jiyanê mehrûm in, çima bindest û koledar in? Mana em jî mirovên ser vê xaka şêrîn in, lê ji bo çi bê maf in? Wey dilo barê me giran e giran. Cûdî wa Cûdî, çima digirî û dikê nale nale? Xêrbeçe ye gelo? Ax û hezar ax, ez li ser halê me kurdan va digirî me kurdan. Erê Cûdiya min, bi şûrê te ye, lê ma neqê. Me ji rojê pêşê de em bin dest in. Êdî şîn û girî fayde nakin, bawer bike fayde nakin. Ê tevî wê yekê jî ji dil de em birîndar in birîndar û ti dermanên ku di nava van çar dewletperestan de ji me re bibe derman, yeqîn bike nayê dîtin. Ax bi tenê hezar ax li ser halê me. Wa hêvî, ez ji têlefonê berde, were ji xwe re cem me rûne da ku em nê kamê çi bikin. Temam ez tê me. Va çima hêsir bi çavên we ketiye, çi bi we re çêbûye? Hêj yê çi bibe yanî? Warê ku azadiya me tê de tune be, ew war ne tu war e ji bo me û mirin jê baştir e. Êdî bes e bindestî ji ber ku kêr gihaye hestî. Cûdî, tu behsa kîjan warî dikî? Ez behsa deşta pêxembertiyê dikim, warê lêgerîna hesretan dikim, cihê ku nasnameya me kurdan tê de hatiye veşartin ez qala wê dikim ji ber ku ew war Rojava ye Rojava. Hela ji xwe re li Cûdî û şorên wê guhdar bikin. Lê bawer bike ku hûn ji xwe re xewnan dibînin e xewnan. Ji xwe tu û kesên wek te hûn qala tiştên wisa vala dikin. Niha jî ne dema qalkirina li ser dozek wisa ye. Lanet li te be li ser şorên te yên bê wate. Wax ji derdên kurdperestên wek te. Madem ki kesên wek te di jiyana me de hene û di pratikê de jiyan nakin, em nikarin statoya xwe bistînin bibin xwedî maf. Hezar şerm û mixabin ji bo we. Niha xêr bo we, ez bi tenê dibêjim ku hîn dem hêj nehatiye û hûn zû bi vî karî radibin. Heya niha tu hêviyên min di vir de tune ne û ez qet çêkirina wê qebûl nakim. Madem ki tu bê wijdan î, ji kurdiyetiyê re nabî. Madem ki tu bê wijdan î, ji kurdiyetiyê re nabî û ji Kurdistanê hez nakî, lewra tu wisa dibî dijmina doza me û didî pey berjewendiyên aliyên din, ji kerema xwe car tu nêzî me nebe. Zû be, koça xiştan be, barka birça bira çavê me te nebînin. Ez ne aşiqa çavên we me heya ku werim cem we. Hûn li pey tiştên vala dikevin. Ev jî ne ji mirazên min in. Bila aqilê we jî her wisa vala bimîne. Dayê, dayê, ma te bîst ku çi çêbûye? Ma te dengê mermiya nebîst û pirs nekir ku ev denga ji bo çi ye? Ême çi heye keça min? Dayê can, ez mizgîniyê didime te ku îro em azad in, azad. Îro em ji bin destên dijmin rêzgar bûn û hikûmet ji nav me derket. Tu rast dibêjî keça min? Erê ev rastî ye dayê. Va îro xewnê me pêk hat û şoreşa me kurdan dest pê kir. Ya yê ku ala şoreşê hildaye, Birayê Cûdî ye. Ew jî na navenda navenda Kobanê ala şoreşê ba dike. Te got ku Kurdistan xweseriya xwe nasîne ne? Te ka binêre îro hêviya me pêk hat û dijminahiya te têk çû. Anha jî ronahiya azadiyê xwe li deriyê me xist û sibe jî em ê mafê xwe bi dest bixînin. Bi vê serkeftinê xwe yê biçûk kêfxweş nebin, ji ber ku di dawiyê de hûn ê pir bigirîn. Xweserî ji we re namîne û hûn ji niha de binkeftî ne. Madem kî hêz û vîna me heye û em ji xwe bawer in, em ji doza xwe vernakişin û bîrkeftin wê bîne jê re wek te re. Ger dixwazî jî biçe û car din xwe di bin zilma dijmin ke, em ne bi hewcedarî te û devbelaşî te ne. Cûdî, leş ji em peresta bende kor kêfxweşa kurdperwera li gel birayê te temaşe kir. Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî berxwedana gelê Kurd! De binêrin heval lo, em îro xwedî coş û moral in, em dilşad in dilşad. Ji ber ku em îro xwedî şans in ku me roja rizgariya welatê xwe jî dît, kêfxweşiya dilê me bê sînor e. Erê hêjayo erê, îro em azad in xwedan warek xweser in, lewra şadiya dilê me nayê şîrovekirin. Heval lo, ez ê êdî çek jêrdim ser milê xwe û parastina şoreşê bikim, ji ber ku parastin jî êdî ser pişta me dibe erkeke mezin. Her hebî her dem her hebî. Bawer bike tu ne bi tenê yî. Ez û Cûdî jî em ê çekê hildin û şerê neyara ji dil bikin. Ez ê ji we çekê hildim. Tu karê xwe bi me neyne. Em dizanin ku em çi dikin. Ji xwe hêza me vîna me ye û serhildan jî morala me ye em tu carî ji bêbava natirsin. Wey li min e! Tew her dem jî fêrî şorê bûye. Lo here ji xwe re karekî xwe yê dibîbîne lo baştir e şera. Wa her dem, dest ji axaftinê bi nijadperestan re berde û were em biçin. Demê ku ew nikarin tiştekî ji bo xwe bikin, kê çi ji bo Rojava bikin eyanî. Wa hêjano, tiştek zêde bala min dikişîne ser xwe. Ew tişt çi ye vejî? Madem ki em îro xwedî hêz in û Rojavaya me li ser piyan e û em jî bi dilsozî parastina wê dikin. Lê tevî vê yekê hêviyeke serxistiyên kurdperweriyên kêm e. Ew jî yekrêzî û hevbendiyê. Erê rast e bejî, ji xwe zaten sedema yekem a bi serxistina her şoreşekê yekîtiya gelê herêmê ye. Lê tiştî girîng ew e ku em ê na çawa vê yekê pêk bînin. Divê ku em di serî de hemû li gel hev rûnin û behsa yekîtiyê ji kesên dijî şoreşê re bikin, ji ber ku tenê bi nîqaşek cidî em ê bigihêjin armancekê. Temam, gavek erênî ye. Lê wê kî bang li wan kesên dijî şoreşê bike? Ez ê biçim gel wan û wan bînim. Temam, oxira te ya xêrê ve çîme. Silav hevalno. Silav û rêz. Wa hêvî, em ji ber wa roja ku me te re bihêr şor kir, em dixwazin ku lêbûrina xwe ji civakê bixwazin. Ji ber ku sûc ne yê me bû, lê bi rastî we em bihêrs kirin. Daxwazeke me bi we heye. Ew daxwazî çi ye gelo? Di va dema dawî de ku ev bûye deh sal ku şoreşa me ya Rojavayê Kurdistanê li derketiye û tevî wê yekê jî hêj em bi kêmasiyê dihisin. Ji ber ku yekîtiya me ya Kurda hêj çê nebûye. Daxwaza me ye îro hûn werin gel me û em yekîtiya xwe ava bikin. Tamam, em ê piştre werin û binêrin ka wê çawa yekîtî çê bibe. Avaka weko hetî wan partiya daxwaziyek me kir em çawa wê yekê pêk bînin. Na hevalo wisa çê nabe, divê em pê daxwazên tu kesî nemeşin. Tu çima wisa bi hêz diaxivî? Bizanibe ku pirsgirêka kurdî bûye pirsgirêkeke ketî ye. Temam, heger wê çûyîna me ji bo yekîtiya kurdî be, em ê biçin gel wan nêrîneke hevbeş nîşan bidin. Wisa baş e hêjaro, te ka axaftinê berfireh nekin em biçin gel wan partiyan bi hev re çareseriyekê bibînin. Baş e hevalno, te kerem kir em herin ber bi yekîtiya kurdî kurdî va biherin. Her hebin hêjano, her hebin, her bila bêhna we wisa fereh be, dê fermo em biçin. Silav û rêz. Silav û hurmet. Kerem kin hevalno. Wa hevalno, de ka werin bila îro ev hesasiya di navbera me de rabe. Werin em statuya welatê xwe bi yekîtiya xwe dewlemendtir bikin. Ji ber ku şerma mezin a jiyanê ew e ku di biratiya gelekî de dijminatî hebe. Temam, çi ji me tê xwestin yan jî çi ji destê me diqede da ku em bikin? Pêwîst e ku li ser zihniyeta kurdiyetiyê rawestin û ji bo vê dozeyê hey berinê tê bikişin ji bo ku em bi bin nekevin. Baş e, em ê vê yekê pêk bînin û çi ji destê me biqede em ê bikin. Rast e, di destpêkê de em li dijî vê şoreşê bûn, lê dema ku me pê re jiyan kir, eşqa me jî jê re çêbû, wê êdî ew jî ji bo me bibe armanca yekem. Wa hevalno, bi rastî we kêfa dilê me xweş kir, ji bo me serperberiya we, spasdariyek ji dil ji bo we. Ana jî hêviyên me tevayî pêk hat, tu dagirker nikar destê me ji hev bixe. Her bijîn hevalno, her bijîn. Bi yekîtiyê serkeftin dê her a doza welatê me be. Bi yekrêzî û hevbendiyê em ê rê li pêş muhacerên dûr ve dûr bigirin û em ê bibin bersiva hemû Tirkiye. Bijî yekîtiya gelê Kurd! Welatê şêran, şêne Kurdistanê, were keko tu zanî, ji derbara dermanî, ciyê welatê şêran, şêne Kurdistanê. Pîroz be.